الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Хастам АллахӀан бу, Цунна хастам бо вай. Цуьнгара гӀо а лоху вай. АллахӀе вай къиношна гечдар доьху вай. Вай вон Ӏамалшха лардар доьху вай АллахӀе. Цул тӀаьхьа таханлера вай хутба. Хаза нехан санна вайна юкъахь питана хилла хӀоьттина долуш долчу хӀуманах лаьцна ду. Вай хьалха хьеха а дина и, юха-юха дийца дезаш хуьлу вай иза. И хӀун ду аьлча, такфир бохуш долу хӀумий, тӀагӀут боху хӀун дуй, и такфир дар дан хьакъ долуш нах муьлш бу, и маца дан дезаш ду, хьан дан дезаш ду и такфир? И дича а хӀун хуьлу, и ца дича а хӀун хуьлу? Таханлера хутба дӀадолош, хӀокху цхьана аят тӀера дӀадолор ду вай иза. Къуръан чохь Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. ТӀагӀутца керстанал динарг мила валахь, боху АллахӀа Къуръан чохь, АллахӀца иман а дуьллуш, и ву шуна чӀогӀа хила болуш болчу мушах тасавелла, шен хада а хедар боцуш ву. АллахӀа ша долу хӀума хезаш, хууш ву боху. ХӀокху аятехь вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Вай АллахӀах кхоччуш тешаш делахь, оцу тӀагӀут бохуш долчу хӀуманца вай керстанал ца дича йиш яц вай. Шех тешарал хьалха а даьккхина-кх АллахӀа цу аятехь иза. ТӀагӀутца керстанал а дина, АллахӀах тешнехь аьлла Дала хьалха даьккхина ду цигахь иза. ТӀаккха хӀинца вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И тӀагӀут боху хӀун ду? И тӀагӀут бохуш долчу хӀуманна Ӏелам наха бес-бесара маьӀна даьккхина. Дукха болчу Ӏелам наха цхьа маьӀна даьккхина цунна, цхьаболу Ӏелам наха кхин маьӀна даьккхина цунна. Ша волу Ӏелам стага однозначно маьӀна даьккхина дац цунна. То есть Ӏелам наха жима къийсина ду иза, юкъахь йоккха башхалла яцахь а, цхьа жима юкъахь башхалла йолуш маьӀна даьккхина цара оцу дешан. Цара вукхара шайгара даьккхина дац иза, пайхамар хьадисашна тӀе а тевжина даьккхина ду, я кхидолу аяташна тӀе а тевжина даьккхина ду и маьӀна. قال النووي, хӀинца ан-Навави олуш волчу Ӏелам стага оцу и тӀагӀут бохуш дерг хӀун ду вайн билгал деш, вай цуьнца керстанал дан дезаш ма ду. Цуьнца керстанал вай ца дича, оцу тӀагӀутца вай бусулба а хуьлуш ма дац, вай ийман шеконехь ма ду. Цундела оцу Нававис боху: قال الليث олуш волчу Ӏелам стага, وأبو عبيدة олуш волчо, والكسائي олуш волчо, وجماهير أهل اللغة, и Ӏарбу мотт бовзуш болчу Ӏелам нехан дукха болчара оцу тӀагӀут бохуш долчу дешан маьӀна муха даьккхина боху: الطاغوت كل ما عبد من دون الله تعالى. Лекха хила волуш волу АллахӀ воцчу кхин шена Ӏибадат мел деш йолу хӀума тӀагӀут ю боху. Адам далахь башхалла яц иза, жӀар ялахь башхалла яц иза, малик далахь башхалла яц иза, жин далахь, пайхамар валахь я муьлхха стаг валахь, АллахӀ витина цунна Ӏибадат вай деш далахь, цунах тӀагӀут олу. Иштта маьӀна даьккхина цунна дукха болуш болу Ӏарбу мотт хууш болчу Ӏелам наха. وقال الشيخ محمد الأمين الشنقيطي, Мухьаммад Амин аш-Шинкъити олуш волчо боху: والتحقيق أن كل ما عبد من دون الله فهو طاغوت. АллахӀ воцуш шена Ӏибадат мел деш йолу хӀума иза тӀагӀут ю боху. والحظ الأكبر من ذلك للشيطان. Оцу тӀагӀутах уггар доккха дакъа шайтӀана а ду боху. ШайтӀана а ду боху. وقال ابن عطية. Ибн ӀатӀийя бохуш волчу Ӏелам стага وبعض العلماء, кхиболуш болчу Ӏелам наха боху цхьаболчара: كل ما عبد من دون الله فهو طاغوت. АллахӀ воцуш шена Ӏибадат мел динарг тӀагӀут ю. وهذه تسمية صحيحة في كل معبود يرضى ذلك كفرعون ونمرود ونحوه. Нагахь санна шена чохь са а долуш, кхетам а болуш и хӀума далахь, шена Ӏибадат деш дерг а, цунна хьокъехь хӀун боху, и кхечо шена Ӏибадат дича и реза хуьлуш валахь, тӀаккха и адам далахь, и жин далахь, и милла валахь а, иза тӀагӀут долуш ю. ФирӀавн, масалан, ФирӀавн ву ша долу адам шен заман чохь шена Ӏибадат де бохуш хьийзош хилла. ТӀагӀут ю иза, хаза нехан санна йоккха ФирӀавн. Нумруд шена Ӏибадат де бохуш хилла, иза а ву. Амма шена Ӏибадат наха дарехь реза а воцуш, наха шена Ӏибадат деш волчунах тӀагӀут ца олу. Масалан, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цуьнан нана Ӏузайр. Цара шайна Ӏибадат де бохуш ца хилла, я шаьш делай бу бохуш ца хилла цара, хӀетте наха Ӏибадат деш хилла цунна. Наха царна лаахь, ца лаахь, царна Ӏибадат дича, царах хуьлий тӀагӀут? Ца хуьлу царах тӀагӀут. Церан лаамехь дац иза. Кхиболуш болу Ӏелам наха кхечу кепара даьккхина цуьнан мохь, маьӀна. Масалан, Ибн Таймияс, АллахӀ къинхетам бойла цунах, Делан законций, цунна дуьхьал дер долуш закон нахана тӀе а дожийна, Дала хьарам диниг, Дала хьарам диниг хьанал деш, я хьанал диниг хьарам деш, цо цхьа низам юкъа а даьккхина, нахана и тӀе а дожийна, хӀума динехь, оцунах тӀагӀут олу аьлла маьӀна даьккхина цунна. Ӏелам наха къийсина ду и вопрос. Къийсина бохург ду, иштта маьӀна даьккхина цунна, вуьшта а маьӀна даьккхина цунна. Иза а важа а нийса ду, иза а важа а нийса ду ша дерриге. وقال الشيخ محمد بن عبد الوهاب: والطواغيت كثيرة. ХӀокху Ӏелам стага боху, тӀагӀут шортта а ю боху. والمتبعين لنا منهم خمسة. Вайх пхиъ ду боху шена тӀаьхьа долуш дерг вай. أولهم الشيطان, оцу тӀагӀуташах уггар хьалхарниг шайтӀа ду. وحاكم الجور, зулам деш волу хьаким ву, хьалхаваьлла волуш волу. وآكل الرشوة, ришва юуш верг ву, взятка. ومن عبد فرضي, кхечо шена Ӏибадат дича реза хилларг ву, цу юкъа вогӀуш. والعامل بغير علم, Ӏилма а доцуш Ӏамал еш верг ву боху. Ша харц валахь, вацахь башхалла йоцуш. ХӀокху юкъахь хьахийна ву иза, وعالم الجور, харцо еш волу хьаким аьлла. Пайхамара цхьана хьадисехь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьаким аьлча, цунах билгалдоккхуш. Хьалхаваьлла волуш волу стаг нагахь санна харцоне кхойкхуш валахь, шен куьйга кӀелахь болуш болчу нахаца харцо еш валахь, харц законаш нахана тӀеэгош валахь, цунна хьукам хӀун ду? Маца мегар ду цунна хьал хийца, я цунна куфр ду ала, я цунна ара а ваьлла, и низам дӀадаккха гӀорта, маца мегар ду, маца мегар дац? Цу хьокъехь боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم فيه من الله برهان». Оцу хьалхаваьлла волуш волу стагехь шуна нагахь санна гой боху, كفرا بواحا, тӀедаьлла къайла а доцуш долу куфр. ТӀедаьккхина цо лелош куфр гой шуна цуьнгара боху. «عندكم من الله برهان». АллахӀегара шуьга, шуьгахь цунах дина кестнар хиларна тӀенисвеш явный доказательство а далахь боху. Къуръан аят хуьлийла иза, я Пайхамара сахьихь долуш долу хьадис хуьлийла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. То в этом случае и стага кафир ву, и хьалхаваьлла волуш волу стаг, цо деш дерг куфр ду, хьалхаваьлла кафир ву. Бусулба наха цхьацца бехкамаш сага ларлуш балахь, и низам хийцар тӀехь ду царна, боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كفرا بواحا. كفرا بواحا боху, явный керстанал ду иза, цо диниг шеко йоцуш. Делахь и санна волуш волу стаганна и кафир ву аьлла цунна хьукум дан цхьа а маваниӀ шуй. То есть, цуьнгара вайна явно куфр ду аьлла хьахдаьлла, гучудаьлла долуш долу хӀума гучу ма даьллинехь, цхьанний кепара цунна бехказло лоруш ю, яц. Цу хьокъехь Ӏелам наха боху: فقد جمع موانع التكفير غير واحد. Адаман керста ву ала йиш йоцуш, цунна бехкамаш гулбина масех Ӏелам стаг боху. وممن أجاد في ذلك الدكتور عبد الله بن محمد الوهيبي. Вухайби олуш волу, Ӏабдуллах ибн Мухьаммад Вухайби бохуш волчо цу хьокъехь гулдина цхьа жайна ду боху. في نواقض الإيمان الاعتقادية. Жайнин цӀе: نواقض الإيمان الاعتقادية وضوابط التكفير عند السلف. Цу жайни чохь боху цо, адамегара куфр долуш хӀума даьллехь, хӀара пхиъ маниӀ, маниӀ боху, и стаг керста ву али хьалха цуьнгахь отсутствовать дан дезаш пхи хӀума ду боху. И пхи хӀума цуьнгахь дац, и керста лоруш ву боху. Оцу пхеаннах хьалхарниг боху الجهل. Ша лелош долу хӀуманна хьукум довзаш а ца довзуш, довза а ца довзуш деш ду цо и хӀума боху. В этом случае цунах кафир ала йиш яц боху Ӏелам наха. Вайн тӀехьаьжча цуьнгара гуш долуш долу хӀума куфр ду. Вайн хьан тӀехьа хьаьжча гуш дерг куфр ду цуьнгара. Но оцу стагегахь оцу хӀуманна хьукум довзуш вац-кх иза. Ша лелош дерг хӀун ду ца хууш лелош ду-кх цо иза. Вай тӀаьхьа хьахор ду, жахӀала къобал еш яц. И жахӀал хила еш яц цуьнгахь боху. ШолгӀаниг الخطأ, галваьлла лелаш хила веш вац иза оцу хӀуманна тӀехь. КхозлагӀниг нуьцкъаш цхьаьна дайтина хила дезаш дац цуьнга и хӀума. ДоьазлагӀниг التأويل, цхьана агӀор, кхечу агӀор тидина, кхечу агӀор тидалуш хила дезаш дац и. То есть однозначно вопрос хила дезаш ду иза. ПхоьазлагӀниг التقليد, цхьа кхин болуш болчу нахана тӀаьхьа а оьзда дина хила дезаш дац цо иза. Ша шен кхетамехь а волуш, и нийса ду аьлла тешна а волуш, цхьаммо нуьцкъаш дойтуш а доцуш, хьукум довзуш а волуш, галваьлла а воцуш цо и деш далахь, оцу стагана кафир ала йиш ю. Оцу пхеаннах цхьаъ нагахь санна цуьнгахь далахь, оцу стагана кафир ала йиш яц, но цо деш дерг куфр ду ала йиш ю. Цу юкъахь башхалла ю, Ӏелам нах башхалла ю боху, адамо цхьа хӀума куфр деш хӀума цуьнгара даьллехь, хьанехо деш дерг куфр ду ала йиш ю вай. Потому что цо деш долу хӀума ша куфр ду. Но хьанех кафир ву, вац маца ала йиш ю вай? ХӀара пхи хӀума цуьнгахь дацахь бен ала йиш яц вай боху. Муьлххачу вайх, масалан, тахана, хӀинца цо деш дерг куфр дуй хаьа вайна. ТӀе а вахана, цунна цо деш дерг куфр дуй Къуръан, суннатца хьайна доказать дан ца хаахь, цунна хьуджа хӀоттийнарг хьо лоруш вуй, вац. ТӀе а вахана, ахь хьанех ахь деш дерг куфр ду, хӀара ма де алар тоьуш дац цигахь. Ему нужно это доказать. Къуръанций, суннатций ахь доказать дичи бен, цуьнгара жахӀала дӀаайбина лоруш яц ахь. 15 шо кхаьчча волу кӀантана хаьа, шен кхетаманций и тахана куфр дуй, цо лелош долу хӀума. И ца дан дезий хаьа цунна. 6 шо кхаьчча волу стагана тӀе а вахана, хьанех, ваша, хьо кафир ву хаьий хьуна, ахь дича ала йиш юй цунна? Яц, иштта дац и инкарул мункар, иштта деш дац и мункарна инкар. Хьикма, оцу хӀумангахь хьикма езаш ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 13 шарахь Маккахь бусулба нах, и керста нах, и 360 жаӀарна Ӏибадат деш болу нах бусулба дине кхойкху заман чохь мел адамо иман диллина 13 шарахь, пайхамаралла дика дин дӀадовзийта хууш, довзуш мила хилла, мила ву, мила хир ву? Цхьа а вац. 100 стаг ца хилла иман диллинарг. ХӀунда ца хилла? Бусулба дин основа яц, бусулба дин Ӏалашо яц, и хӀун ю хаьий шуна? Ширк чуьра, керста хилар чуьра бусулба нах бусулба дин чу озабар ю-кх. Цхьацца бен ца озавахь, шарахь цхьаъ бен ца вагӀахь бусулба дин чу. Чу озавар ю бусулба дин чу. Бусулба дин чуьра араваккхар яц. Основа и ю. Бусулба стаг бусулба дин чу веаний, цуьнан основа и бусулба дин чуьра явный куфр даллалц аравала лоруш вац иза. Шеко йолуш, я жахӀалал долуш, я галваьлла, я нуьцкъаш, я цхьана тӀаьхьавазар цуьнгара и даьллехь, и вай чуьра араваккха везаш вац, и ара ца ваккха бахьанаш лехар хьалхар ду вайн тӀехь. И тема хаза нехан санна йоккха тема ю иза, инзаре йоккха тема ю иза. Вай я хутба доьшу заман чохь доцуш, отдельно и ца йийцахь. Цул тӀаьхьа боху: تكفير المعين وغير المعين. Вай элира-кх, нагахь санна адамегара цхьа куфр долуш хӀума даьллехь, хьанехо деш дерг куфр ду ала йиш ю вай, ала йиш а ю, ала дезаш а ду вай иза. Ӏелам наха масал далош боху, жахӀалал бохуш долчу хӀуманна пример ялош. Цхьа адам вайна гуш ду Къуръан тӀе охьахууш боху вайна. Къуръан тӀе охьахии иза бо. И Къуръан тӀе хууш вайн гар, и ша Къуръан тӀе хаар куфр дуй бо. В общем, хьалаьцна цуьнан хьукм куфр ду. Но с каким условием? И тӀе хууш волу таг вац цунах кафир ала йиш яц вай до тех пор, пока вай цуьнан хьукм тӀе хаар, Къуръан тӀе хаар, и куфр дуй хаьий хьуна хьанех, хьо Къуръан тӀе хиъна хьуна. Ахь сий дайина Къуръан ду хьуна. Хьуна и хаарий, хьо Къуръан тӀе хууш вуй хаарий хьуна аьлча? Валлахи, суна со Къуръан тӀе хууш вуй ма ца хаара аьлча. От этого цуьнан бух менять ца деш дац. Цо дина долуш долу хӀума ша куфр далахь, и кафир лоруш вац, потому что цуьнгахь жахӀлал яра, он не знал, что он садился на Коран. И сравнивая с этим, цуьнца кхидерг сравнить де. Нагахь санна бусулба таг, бусулба нахана юкъахь Ӏаш валахь, бусулба нахана юкъахь хьалакхиъна а валахь, бусулба нахана юкъахь лелаш дойуш долу хӀума цо шена ца дойса аьлча, это не признаётся, цуьнгахь жахӀлал лоруш яц вай иза. Да, действительно, муха бусулба нехан махкахь Ӏаш волу таг ламаз фарз дуй ца хаьа бо, муха ца хаьа? Хаа деза цунна иза. Вай ца вуьйцу до эрна аренгахь Ӏаш волу таг, эрна аренашкахь Ӏаш волу дахь Саудовский Аравехь бу тахана. Пайхамар Мухьаммад ву аьлча, вообще сац бохуш, саллаллаху алейхи ва саллям, хӀун ду ца хууш нах бу цигахь. Валлахи, вайна хьоьхуш волчу учитело, шен шина бӀаьрга гага ва ма гина шена, шен шина лергана хаза ма хезна. Оцу бадехь Ӏаш нах ма бу Мухьаммад аьлча, саллаллаху алейхи ва саллям, мила ву ца хууш боху цо. Саудовский Арави ю-кх иза. О дуьнен чохь тахана и санна меттиг мичахь шарӀ дойш, хьаьж цӀа дойш, кхидерг дойш ю-кх иза. ХӀетте ду-кх цигахь иза. Вай бохург хӀун ду тахана бусулба нахана юкъахь, Маккахь, Мединатахь хьала а кхиъна, ша долу дин дойш болчу нахана юкъахь, Ӏелам нахана юкъахь хьала кхиъна волуш волу таг шена ламаз хӀун ду ца хаьа, шена марха хӀун ду ца хаьа, шена хьаьж дан дезий ца хаьа, и санна долуш долчу хӀумангахь жахӀлал признавать еш яц оцу адамегахь. Ну, таханлерчу дийнахь вай ца буьйцу хьалхабевлла нах, хьалхабевлла болуш болу нах а, цаьргара явно куфр даьллехь, и куфр шайгара долий хууш, и шаьш дой хууш деш берш царна ма куфр ду. ТӀаккха а боху вай цунна, и пхи хӀума цаьргахь вай хьажа хьаьжчий бен ала йиш яц вай царна а тӀаккха иза. Массарна подряд ала йиш йолуш дац иза. До лаьмнашкахь вай, май цӀахь боху вай, масалан. Тавхьид хӀун ду аьлча, тавхьид хӀун ду ца хаьа. Ширк хӀун ду, ширк хӀун ду ца хаьа. ТӀагӀут хӀун ю, тӀагӀут хӀун ю ца хаьа. Цхьа а хӀума ца хууш болчу нахана тахана цара деш долу бидӀат бахьанехь, я цара тилабалар бахьанехь, шу дерриге керста ду, тхо бусулба нах ду, тхо тавхьид тӀехь ду, шу ширк тӀехь ду. Тхо суннат тӀехь ду, шу бидӀат тӀехь ду. Царна ца дойзу и боху вай. И санна болуш болу нах а, хӀокху жахӀлан цаьргара вай дӀаайба бац, и дӀаайба хууш волу таг айба езаш ю иза. Да, цхьа де ца тоьу оцу хӀуманна, бутт ца тоьу, шераш оьшуш хила а мега оцу хӀуманна. Но делахь и санна болуш болу нах а, шаьш бусулба дин чохь бу, в основе уьш бохуш Ӏаш ма бай уьш, шаьш балахь бацахь уьш. Оцу хӀуманна тӀехь уьш лей, оцу шайн жахӀлангахь, оцу шайн ширкаш тӀехь, бидӀаташ тӀехь уьш лей, тӀаккха уже кхин ду. Амма уьш дийна мел бу, уьш чуьра арабаха ца хаьттича, уьш оцу чохь нисбан гӀертар ду вайна тӀехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долуш долу дин дац, и ду иза. Уьш нах дин чуьра арабаха, уьш гена баха гӀерташ ца хилла уьш. Цхьаъ бен вацахь, цуьнан неӀаре а оьхуш, цуьнан дин довзийта гӀерташ, цуьнан и цхьа кепара некъ лелош, вукху кепара некъ лелош, и нах бусулба дин чу балабан некъаш, бес-бесара некъаш лелабеш чу балабан хьажар, и ду вайна тӀехь. ХӀума даьлла волуш волу таг араваккхар атта ду. Бусулба дин чохь таг сацавар и хала ду. Бусулба дин Ӏалашо, бусулба нах, бусулба дин чуьра ара а ца бохуш, оцу чохь уьш галбевлла балахь, нисбан гӀортар, и ду вайна тӀехь. Куфрун бавахьун, явный куфр дина волуш волу таг, хӀара условияш цунна тӀехь вайнаг санна кхочуш хилий, цхьа а шеко йоцуш и таг кафир ву. Цхьа а шеко йоцуш таг кафир ву иза. Ну, хӀара бехкамаш цунна тӀехь кхочуш хиллалца, и кафир ву аьлла, тӀечӀагӀдан йиш яц вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. ضوابط العذر بالجهل وعدمه. ХӀун бехкамаш бу адама жехӀил хилар цуьнгара къобалдан, я и жахӀлал цуьнгара къобал ца дан? Вай хьалхо ма-аллара, нагахь санна бусулбанийн общество юкъахь хьалакхиъна адам и далахьа, бусулба динах ца дойуш, ца довлуш долу хӀумаш шена ца дойуш, цо бахар къобал деш дац цуьнгахь бусулба дино. ламаз, марха, закат, хьаж, къаркъа хьарам хилар, таг вер хьарам хилар, хӀума лачкъор, пича боттар, уьш элементарный бусулба динехь долуш долу хӀума, бусулба нахана юкъахь хьалакхиъна волуш волчу адаман довза дезаш хӀумаш ду уьш. Цу тӀехь суна ца хаарий, ца довзарий бохуш хӀума цуьнгара къобалдеш дац, нагахь санна бусулба нахана юкъахь хьалакхиъна и валахь. Амма бусулба нахана юкъахь кхиъна вацахь, тӀаккха цуьнан хьал кхечу кепара ду. То же самое, нагахь санна бусулба адамийн нуьцкъаш цуьнгара куфр далийтинехь. Пайхамар заман чохь ма-хиллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаммар ибн Ясир керста нах охьа а таӀийна нуьцкъаш цуьнгара. Пайхамарна а лейтина иза, шайн Деле дика бу бахийтина цуьнга. Даг чохь ийман а долуш, мотт тӀехула бахийтина-кх цуьнан нуьцкъаш иза. Иза а лоруш дац. Пайхамарна тӀе а веана аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, хьох хӀума аьлла хьуна ша, церан деланаш дика бу а баьхна хьуна ша, нуьцкъаш бахийтина а дара хьуна шега», аьлча, пайхамар хаьттина-кх цуьнга: «ТӀаккха хьан дог муха дара?» аьлла. Дагца теша а тешаш, даггара бехира ахь иза аьлла. Мутмаиннун, шен дага, дог ийманца дуьзна а долуш, мутмаиннун бил ийман, дог ийманах дуьзна а долуш, тешна а долуш, мотт тӀехула ца ваьлча, ца валан элира ша иза. ХӀумма а дац хьуна аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ницкъ цара хьайна юха бахьа, юха ала а мегар ду хьуна аьлла. Дог хьан АллахӀах тешаш хилчахьана. Жахьлалла нуьцкъаш дайтар, ца хууш галваьлла я цхьана нахана тӀаьхьавазарца дар. Ахьмад ибн Хьанбал, рахьимахуллаху, шен заман чохь, Маъмун волу заман чохь, Къуръан кхоьллина ду ала бохуш хьийзина ву-кх иза, вайна ма хаьа. Етта а йиттина, цунна хьийза а вина иза, цунна чу верна а витина иза, хаза нехан санна ницкъ бина бу-кх цунна. Цу заман чохь волуш волу Амирул муъминин олуш волчу халифо. ХӀетте оццул шен ницкъ бинашехь, оццул харц Ӏакъидат тӀехь волушехь, ша и нахе вуьйцу заман чохь Амирул муъминин олий бен хьахош ца хилла боху иза Ӏеламнаха. Оццул харцо шега кхийдош йолчун. Почему? Потому что и Маъмун, цунна хьалха цунна уллехь хӀиттина болуш болу, гонахь болуш болчу окружениено галваьккхина, тилвина, шен лааман тӀера ваьккхина лелош хилла дела. И цунна хууш хилла. Уьш улле дӀа ма бевлла, и нислуш хилар, иза хууш хилла цунна. Такълид олу цунах. Нуьцкъаш, цара нуьцкъаш дац иза, делахь цара Ӏехийна, тиллина шаьш бохуш долчу хӀуманна тӀе а валийна, хӀара нийсо ю, цара лелош ерг харцо ю аьлла, шегахь кхин кӀорге Ӏилма ца хиларна царна тӀаьхьаваьзна иза. И такълид бахьанехь, и цуьнгахь йолуш йолу жахӀл бахьанехь, Ахьмад ибн Хьанбалс оццул доккха хӀума цо кхуллуш доллушехь, Къуръан кхоьллина ду, Делан къамел дац бохуш къамел цо динчухь, и кесто олуш ца хилла цо шен заман чохь. И санна масалш дуккха ду. И санна Ӏеламнаха хӀокхахь эцна и дош аьллай, хӀокхахь важа дош аьллай бохуш долу и хӀумаш бахьанехь вайна юкъахь хӀара хӀокху кепара йолу разногласия ши хьанех кеста вуй, и важа кеста вуй, таханлерчу дийнахь ша и цхьа тема тӀе а хӀоьттина, масалан, цхьа тема юьйцуш ду-кх вай, определённая тема юьйцуш ду вай. Оцу темангахь вай къасто дезаш цхьа хӀума ду-кх. Оцу хьанехо деш дерг куфр дуй я дац? И куфр хилар вай сецна, куфр ду олу вай иза. Но хьанех кафир ву а вац, хӀара условияш цунна тӀехь кхочуш хиллалц, вай ала дезаш дац иза, и кафир вац. В общем, цо деш дерг куфр ду. Цундела таханлерчу дийнахь вайна хӀоранне кхачам бац ша шен ламаз нисдар, шен марха нисдар, шен Дела хьахор нисдар, хьарам-хьанал нисдар. Вай дерриге нисделла ду ша долу хӀуманна тӀехь. Дан ма дац вай нисделла. Шен дегӀан лааман тӀаьхьавазарх вуха а ваьлла, кхоччуш вуха ваьлла, мила ву вайх? Цхьа а ма вац. Цундела шен дегӀан тӀехь бох бар соьга хаьттича хьалхар ду. ХӀара санна цхьа глобальный вопросаш вай кегочул а. Ӏелимнахана Ӏаддита боху такфирул муайян, хӀора цхьана стагана хьанех кафир ву аьлла хӀума, хӀара пхи условие вайна билгалъяьлла яцахь. Вайна хӀоранна хӀара пхи условие цхьана адамангахь билгалъяьлла яцахь, Ӏелимнахана Ӏаддитайша боху, кафир ву вац боху вопрос. Вайна билгалъяьллехь тӀаккха вайна тӀехь ду иза. Но вайна ца яьллай, вай ма къийсайша хьанех кафир вуй, ваций. Вайна вайгахь долуш долу хьал нисдарехь, нисдан гӀертарехь кхачам ма бу кхидолу хӀума кега ца дичий вай. Хаза нехан санна вайна тӀехь вай нисдарна тӀехь бох бан безаш дуккха хьал ма ду вайгахь. АллахӀа Ша реза волчу хӀуманна тӀехь нисдойла вай. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш хилла долуш долчу доӀанах ду, я АллахӀ Дела. اللهم أرنا الحق حقا, я АллахӀ, нийсо нийса хилар гайтахьа тхуна. Нийсо, и нийса хилар гайтахьа тхуна. وارزقنا اتباعه, цунна тӀаьхьадазар лохьа тхуна. وأرنا الباطل باطلا, харцо харц хилар гайтахьа тхуна. وارزقنا اجتنابه, цунна букъ тохар лохьа тхуна, цунах лардалар лохьа тхуна. И доӀанаш дуккха дан деза вай. يا مقلب القلوب, хӀай дегнаш хуьйцуш верг, ثبت قلبي على دينك. Сан дог хьайн дин тӀехь сацадехьа. Иза а Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха деш хилла долуш долчу доӀанашах ду. Цундела шен ницкъ кхочу барамехь нийсонна тӀе а гӀерташ, нийсо Ӏама а еш, и кхоччуш Ӏама аьлла хааца, цхьанне адаман такфир ца деш, и дин тӀехь развиваться дан деза, шен дегӀехь дан деза, Ӏилмангахь совваларехь дан деза, шен чохь дан деза, кхин болуш болчу нахана такфир ца деш. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأقم الصلاة.